Daꞈ ve sa taˇ yuˬ laˇ leh hto laˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo ve laꞈ shawnˍ te piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Neˉ hui yehˬ k'a hk'aw lo yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ yawˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'a peu-eˬ awˇ ha pa yawˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Teˇ ha pa January ha pa taˍ leh awˇ ha pa April ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ nyi hiˉ ngaˇ ha hkawꞈ chi k'awˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, teˇ หน่วย ve awˬ hk'aw lo 3 baꞈ 88 sa taˇ cehˬ g'awˆ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ ga daꞈ ve ceˇ mehˍ. Daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ leuˉ piˇ mehˍ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ nyi ma suhˍ ehˉ teˇ hpaˍ feu taˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ ve sa taˇ yuˬ laˇ leh hto laˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo ve laꞈ shawnˍ te piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Neˉ hui yehˬ k'a hk'aw lo yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ yawˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'a peu-eˬ awˇ ha pa yawˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Teˇ ha pa January ha pa taˍ leh awˇ ha pa April ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ nyi hiˉ ngaˇ ha hkawꞈ chi k'awˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, teˇ หน่วย ve awˬ hk'aw lo 3 baꞈ 88 sa taˇ cehˬ g'awˆ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ ga daꞈ ve ceˇ mehˍ. Daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ leuˉ piˇ mehˍ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ nyi ma suhˍ ehˉ teˇ hpaˍ feu taˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ ve sa taˇ yuˬ laˇ leh hto laˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo ve laꞈ shawnˍ te piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Neˉ hui yehˬ k'a hk'aw lo yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ yawˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'a peu-eˬ awˇ ha pa yawˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Teˇ ha pa January ha pa taˍ leh awˇ ha pa April ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ nyi hiˉ ngaˇ ha hkawꞈ chi k'awˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, teˇ หน่วย ve awˬ hk'aw lo 3 baꞈ 88 sa taˇ cehˬ g'awˆ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ ga daꞈ ve ceˇ mehˍ. Daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ leuˉ piˇ mehˍ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ nyi ma suhˍ ehˉ teˇ hpaˍ feu taˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ ve sa taˇ yuˬ laˇ leh hto laˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo ve laꞈ shawnˍ te piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Neˉ hui yehˬ k'a hk'aw lo yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ yawˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'a peu-eˬ awˇ ha pa yawˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Teˇ ha pa January ha pa taˍ leh awˇ ha pa April ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ nyi hiˉ ngaˇ ha hkawꞈ chi k'awˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, teˇ หน่วย ve awˬ hk'aw lo 3 baꞈ 88 sa taˇ cehˬ g'awˆ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ ga daꞈ ve ceˇ mehˍ. Daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ leuˉ piˇ mehˍ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ nyi ma suhˍ ehˉ teˇ hpaˍ feu taˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ ve sa taˇ yuˬ laˇ leh hto laˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo ve laꞈ shawnˍ te piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Neˉ hui yehˬ k'a hk'aw lo yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ yawˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'a peu-eˬ awˇ ha pa yawˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Teˇ ha pa January ha pa taˍ leh awˇ ha pa April ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ nyi hiˉ ngaˇ ha hkawꞈ chi k'awˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, teˇ หน่วย ve awˬ hk'aw lo 3 baꞈ 88 sa taˇ cehˬ g'awˆ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ ga daꞈ ve ceˇ mehˍ. Daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ leuˉ piˇ mehˍ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ nyi ma suhˍ ehˉ teˇ hpaˍ feu taˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.